Chì fumaccia! Mi pare d'esse impizzata! Benvinutu, Elisabè! In purgatoriu! È allora ci hè andatu pazzu di novu, nò? In purgatoriu! È ti dumandu d'aspittà quì un certu tempu, prima chì tù avissi pagatu tutti i to piccati, po piccati ci n'hè, mì! Pagà? Ma cumu, cù chì ci vole à pagà? È allora sì. Hè messa abbastanza a puzza, a ghjente ùn sà carne, bellu caputu di l'uomu! Ci sò un carbunaghju quì, un carbone, dì quì. Aiò! Ma avete fattu qualchì caccia di forza da tutto, avete fattu... Ma sì una sfacciata, cù quì si mette à baccalà! Sbagliessi, elli sò puliti. Eiu sò una santa. Eh, una santa minucca, eh! È va bè, Elisabè. A storia di u panatteru, ti ne sì scurdata? È tandu u panatteru mi cansava pà fà appena di cumpagnia. È cusì. Era sempre solu. Iè, era sempre solu. È cusì mi tagliu a paglia accantu à u focu, ùn pudia chè appiccià, eh. Ma iè, ùn era fattu a farina. Ma adesso una maglia, eiu ùn ci aghju capitu nulla. Ma mi si dà, mi dà, eh, allora, pistò! Cumu ti dici ssu pistò, nò? Cumu? O Signore, aiutatemi, ma chì mi metti ssu pistò? Sò una sfacciata! Eiu aghju pagatu tutti i me peccati. Eh, avà, possu cullà in paradisu! Tù paghi tuttu ciò chì tù hai arrubatu, quant'à mè ti tocca à stà quì in purgatoriu mentre ci attende.